Welcome back to Coloring Book TV, and we are here with a brand new movie called Ungrateful Baby Mother. Guys, please, mi a beg yuh. Remember fi like, share, comment, tell a friend and tell another friend. Yuh know, remember, subscription is free, guys. Yeah. So please watch the movie to the end. Enjoy. Make sure seh unu grab unu popcorn and unu drinks and unu sit down, eat, drink and enjoy the movie. Love you guys. Mwah. Rachel. Get up, man, get up. Get up now. A so yuh plan fi live yuh life? Yeah. Look how long morning light. Hello, mek mi tell yuh something. Mi realize seh who yuh a run down nah run yuh down. Who mi a run down? Wah yuh mean by who yuh a run down? Yuh pa. Yuh pa is a workless dirty man. Imagine, yesterday a Ash Wednesday, and not even $2,000 di drunk nuh look pon yuh and gi yuh. And yuh a run him down. Daddy, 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 daddy wah? But him always take care of me. Take care of, am I texting and lick yuh inna head bout take care of yuh? A di big fat hog him have over yuh mind wid di money. That's why him nah send no money come gi yuh. Dat a den. Dat a den when him used to send di money. A now mi a talk bout. Him have one big fat swaggy hog over deh weh him a tek him money and a mind. That's why she, yuh see, when she come down here, yuh know, she did have on one thick waist, yuh know, but yuh waan see her now. All dem deh gyal dem, mi cyaan mek dem catch mi. 'Cause if dem catch mi, dem pop mi up. But mi just waan know seh mi run and lick, and mi lick and run, and mi run and lick, and mi lick and run. But anyways, mek mi tell yuh something. Mi waan yuh go over deh. Not even brush, mi nuh waan yuh brush yuh teeth nor bathe. Gwaan over deh. And yuh see when yuh see di drum, not even morning yuh nuh fi seh. Weh yuh nuh fi seh? Morning. And listen to mi. Gwaan over deh. Yuh waan money, money. Go over deh. And nuh chat to di gyal 'cause yuh nuh have no step, ma. Step a weh yuh walk pon. So come gwaan over deh fi money. But mommy, daddy did gi mi $4,000 yesterday, yuh know. Yesterday when I did go on a beach wid a friend, him did call mi out a gate. Yuh see, likkle gyal. So mek yuh nuh tell mi dat. A matter of fact, to $4,000 a money. $4,000 can't even do yuh hairstyle. Much less di send yuh go a school. Weh yuh deh talk bout? It can't even cook one proper meal inna house. So weh yuh a talk bout? Yuh see, all right, right now, how dem come lef all my nephew pon mi. Mi sick inna my head, yuh know. Likkle girl, gwaan. Gwaan and nuh gi mi no talk. Gwaan over yuh workless pa and tell him seh yuh waan money. MONEY, money. Yeah. Ugly like yuh picture. Morning. Morning. Where mother deh? She inside. Can gwaan. Where yuh a go? Going a mi father. Oh, wow. Yeah. Babes. Babes. Why mi a tell yuh seh yuh son out a door nuh normal? Son nuh normal, babe. Oh no. Yuh look so tired. Yuh just a get up. From mi see bed nuh spread out, dat mean seh yuh nuh get up yet. Yuh nuh feel good? No, mom, that's why this morning. Feel like mi a come down wid flu or something. Bind up dat, man. I want yuh. Yuh know seh we set out last night, and yuh know we set out here again, yuh know. A matter of fact, babes, this morning yuh leave, yuh tell mi seh yuh nuh feel good. Yuh just a smile and yuh seh thanks or something. Yeah, tell no man cock. Mi seh, gyal, a yuh mi just a tek up mi phone and call, yuh know, but true because mi nah cuss yuh likkle pickney, 'cause memba seh Rachel nuh so likkle, yuh know. And mi cyaan bother fi a go through dem a stress. Anyways, Hey, mi seh, gyal, the devil is a liar. The blood of Jesus. The devil is a liar. The blood of Jesus. Imagine. Fi mi baby father him. What a way? Oh, him so worthless. Eh? How di man so worthless? Imagine. Yesterday a Ash Wednesday. And di man not even gi di pickney one proper money. Guess how much him gi di pickney? How much him give? 4,000. 4,000 money? Wait, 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 Pinky. What yuh mean yuh baby father worthless? Yuh baby father always give money fi yuh pickney and something. Nah! What yuh mean no? No, a nuh so. Stop it, Pinky, man. A nuh so. Dat a from way back. A now mi a talk bout him nah gi di pickney nothing. Yo, look pon mi daughter clothes dem. A mi buy all dem. See all dem pink sitten deh. A mi buy dem. So how yuh never tell mi dat seh him man nah gi yuh nothing fi yuh pickney? Because it just start upset mi. It just start upset yuh? Yes, and guess what too? Di man have one big old hog over him yard. Mi nuh know weh him a feed dat deh gyal deh pon so. Mi nuh know weh him a feed dat deh gyal deh so, but a she him a tek him money and gi. That's why him nah send mi. Yuh see, a dem a sitten mi cyaan bother wid. A dem a sitten mi cyaan bother wid, people pickney. A jealous, yuh jealous, mek yuh a gwaan so. Who jealous? Yuh. Girl, don't do it. Yuh jealous over yuh man because mi know seh yuh man a one good, even though mi nuh like him, yuh know. But mi know seh him tek care a him pickney. Him always did deh fi him pickney and something. Pinky, mi nuh like dis weh yuh a do now. Mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something, girl. If yuh come out here, come tell mi seh mi jealous over di man, yuh better just gwaan back a yuh yard and done. Who jealous over who? Jealous over who? Over, eh? Man. And when mi dead, mi nah jealous over dat. Him nah mind di pickney. Mi feel like mi a go call 911, yuh know, and tell dem seh mi find one pickney because mi a nuh him mother and look how di pickney a gwaan. Eh? Anyway, fi mi one, fi mi one, him now, him gone a town. Cause mi tek out restraining order pon him fi him nuh come back a yard. And mi carry him down a courthouse because him nah gi mi no money at all fi him pickney. And mi nuh know weh him a gwaan wid. So mi hear seh, mi go round a yard, mi nuh see, mi hear seh a town him gone. A go call di police, di town police dem. Weh yuh seh yuh tek out pon him? Restraining order. Restraining order fi what? Fi him stop come a mi yard. And mi carry him go a court. Fi child support. Well, mek mi tell yuh something now. Did you know that when yuh carry one man go a court fi child support, a $3,000 fi month yuh a get, yuh know? And fi mi nuh deh pon dem dat. A so mi coulda waste time. Eh? Mi not even. A so mi love waste time. Mi not even a bother him. Girl, find di man and lick di man inna him face. And anyways, yuh know what hurt mi too? Yuh listen. Yuh know seh when fi mi baby father send money come fi Rachel, normally him put one likkle 5,000, one 6,000 pon it. And now, because him have a likkle 30 foot gyal round deh, him nuh waan put no more money again. She a get everything. Mi nuh like dat. Murder, mi did know seh a jealousy a gwaan because yuh still in love wid yuh baby father. And yuh cyaan tell mi seh yuh nuh in love wid yuh baby father. Yuh cyaan tell mi nothing. A dat a mad yuh. Because di man pick up one different woman and him deh shorten di money. Yuh like gi yuh money fi yuh pickney and gi yuh no money fi yuhself. So it a bother yuh. Why? A 9 month mi carry Rachel fa. And so? And mi never kill him, mi never nyam him and full mi gut. Mi never nyam him and full mi gut. So yuh supposed to send more than dat come when him a send fi Rachel fi mi too. And mi nuh business what yuh waan seh. Towards what? Towards mi. Mi being a good mother. Yuh nuh haffi a get dis. Yuh nuh haffi a get it 'cause yuh know what, just, yuh know what, it's alright. Yuh just come over here fi run up mi blood pressure. Mi nuh come fi run up yuh blood pressure. Girl, yuh think seh mi mek yuh put restraint order against a man? Who yuh a talk to? Lick her. Lick her. Gi mi a pillow. Lick her back. Come on out. Come out a mi house and a mi mek him man put restraining order against her. Girl, mi a yuh friend and yuh know seh mi go talk it through. Mi go forever talk it through. Mi nah go tell no lie. But girl, a nuh jealous mi jealous, girl. I can't say yuh sitting there, deh hurt mi feelings. A nuh jealous mi jealous. What yuh do then? What yuh do then? Eh? What yuh do then? Mi a overwhelming. Yuh over. Mom, yuh jealous. Later, later. Later. I don't even know where they catch your batty. So mi nah go seh thanks. Oh God, man. Buying up the floor. Yuh nuh seh too extra. Oh God, mi baby, mi want yuh. Yuh nuh go through no hard time fi get it, 'cause mi know seh yuh haffi get GP. No, mi just do weh mi haffi do. Remember seh, whole heap a people know mi, whole heap a people respect mi. So mi just, JP a di least, JP inna mi pocket. Everything, so. Well, mi glad mi get it, yuh know, so mi can go look bout one likkle farm program fi yuh, yuh know. So, till yuh link when mi give yuh di farm work, wah yuh think mi nuh try hard fi mek yuh get out yuh passport? Well, yuh cyaan put yuh load inna one basket, yuh know. Mi a think bout dat too, one next one mi hear bout, so. Yuh hear mi a seh, man. Nuh true mi look nice and something. Yuh know mi from di moment yuh buck mi, di moment yuh fall in love wid mi. Mi a want yuh to tek care a mi youth, mi a want yuh to tek care a mi woman. Point deh mi a try fi seh, bro, mi nuh have it like dat, and yuh still choose mi. Yuh still choose to stay. So mi a try everything, 'cause mi nuh like when yuh a tell mi seh yuh baby father nah play di role weh him fi play fi tek care a yuh youth. And all yuh youth nuh deh yah wid yuh and mi, dem deh back up di line. Mi a do everything weh mi can do fi mek sure seh yuh get a better life. And dat mi like wid yuh now, 'cause guess what now? Yuh always look out fi yuh youth. Like, no matter how small it be, yuh just always did deh fi her. Yuh understand wah mi a seh? Look pon other day, yuh get yuh $50,000, wah yuh do? Keep back 10 and send him whole 40 go give her. A nuh every father go do dat, yuh know. Babes, yuh see yuh now, yuh a nuh see dem, but yuh come like see dem. Yuh nuh mek nothing bother yuh. And mi a nuh Kartel, but mi a one youth weh, yo, mi ignorant, but by talking to yuh, deh wid yuh, mi a change. And yuh know, mi baby mother, she very jealous. And mi a part a di break up weh mi and her have. 'Cause mi never really a true person mi deh wid, mi nuh cheat. But after mi get inna mi likkle problem and come back out, di whole a mi friend dem tell mi seh, yo, she was there for me. But after mi start settle down and change mi life 2 year, and a just she alone, then her friend dem ketch bad mind and tell mi seh mi a cheat, and I swear to God, nothing never go so. And she go cheat pon mi, mi couldn't handle dat, that's why mi lef her. And di moment she find out seh him friend dem was lying, a just so she want mi back, but it was too late. 'Cause all a di cry weh mi cry, a your shoulder mi cry pon. Yuh was there for mi. So mi nah blame her. Mi just a try fi nuh mek di same mistake weh mi mek wid she, wid yuh, 'cause yuh a good person. And yuh a not mi lover, yuh a mi charge, yuh a mi friend, yuh a mi dupes. But mi like bout yuh, appreciate mi daughter. Although mi know seh yuh come like mi baby mother a show him something more, but nuh watch dat. That's why mi seh yuh a nuh see dem. Mi nah watch dat, man, 'cause pickney a pickney, yuh know, we share pickney plate different, yuh understand? That's why mi love yuh, yuh know. But that's why mi love yuh. Mi waan ask yuh fi di day, 'cause it deh pon mi mind. Even though mi want better fi both a wi, mi want better fi my two youth. Babes, a wah mi do now? Wah mi do? Wah mi nuh do? No, mi just want wonder, when yuh think we a go have one together? Babes, yuh come back wid dat again, man. Alright, yuh hear mi a seh, babes. A nuh seh mi nuh want mi and yuh have a youth, yuh know, bro. But listen, mi a nuh one fake man. Mi a nuh one knock off. Mi a nuh one Chinese virgin. Yuh see mi? Mi a nuh American Nike or Adidas. Mi a mi. Tell mi truth now. Much time yuh a complain bout yuh baby father nah do di right thing. Yuh a do yuh best fi send money go gi dem. And when mi can help out, mi help out, yuh know, much, but yuh appreciate it. Then if mi go give yuh a youth now, wid all a di tribulation weh yuh a go through, before yuh go up, a wah yuh a go do? Yuh come down, yuh a go start back a square one. So that's why mi a try hold out fi when better come. Mi really waan get a youth today, yuh know. Dat a di reason why. So mi nuh want yuh feel like mi just nuh want, yuh know? Yuh understand wah mi a seh? Mi understand wah yuh a seh. Mi understand. If life change tomorrow, yuh get a youth after. But right now, yuh rent, everything, mi daughter, your youth dem, bro. Yuh get wah mi a seh, babes? So nuh bodda feel like yuh just nuh waan get a youth. Nuh bodda think dat, man, at all. It makes sense. Alright. But sometimes, yuh know, if so we go wait till life better, we think bout having a child together and so. Hello? Oh, Rachel, wah happen? Come in, man. Wah happen to yuh now? Wah happen? Nothing. Yuh alright? So now yesterday mi see yuh. No, mi see no one here. So yuh face look so. Hold on deh. Rachel, a two a wi inside a di room, yuh know. Yuh know seh Tia fi tell her morning. A nuh so mi grow yuh. Wah happen, Tia? When yuh go a school, although nuff a unu nuh like unu teacher, yuh suppose to seh morning, cause a part a di rules and regulations of di school board, right? Yeah. So why yuh don't want seh morning to Tia? Cause Mommy seh mi nuh fi seh morning to her. Listen, mi daughter, come here. Mi know yuh love yuh mother. And a nuh everything weh Mommy seh, yuh fi follow. Yuh a one big girl, yuh know. Yuh see mi? So yuh suppose to know right from wrong. Five and four, how much? Nine? Yeah. Right? Five and five, how much? Nine? 10. 10. So dat mean seh yuh know right from wrong, don't? So if yuh come see mi and mi wife, yuh suppose to seh morning, right? But yuh nuh want seh morning through Mommy seh fi nuh seh morning. So dat show seh yuh love yuh mother. So yuh, wah yuh a go do now? When yuh come yah and yuh see mi and her, yuh seh morning. Cause Mommy nuh deh yah. Right? Yeah. So tell her morning. Morning. Good morning, baby. So wah happen now? Why yuh over here and mi see yuh yesterday? Although yuh can come here anytime. Wah yuh problem now? And mi give yuh money yesterday. Why? Fi money? So mi nuh give yuh 4,000 yesterday and tell yuh seh mi get money and mi a send money fi yuh lunch money. So why yuh come fi more money? Why she send yuh fi more money? Yuh never tell her seh mi give yuh 4,000? Yeah, but she seh $4,000 not enough, so mi fi come back round here. Yo, now watch dat. Yuh see mi and yuh mother, a baby mother and baby father. Wi a big people. Now watch dat. One day yuh understand, yuh hear? Yeah. But regardless weh yuh understand, just love yuh mother same way. Love yuh father same way. Yuh a go. Cha cha. Wah mi do wid di money, man? Oh, dem bag yah have too much pocket pon it, yuh know. Alright, here wah a gwaan. Mi give yuh 4,000 yesterday. So, dat a 2,000. So, a 6,000. So, by di end a di day, yuh know wah mi a go seh, wah mi a go seh. Why yuh hide dis? It a fi yuh. Buy wah yuh want. Tell her seh a 2,000 mi give yuh. Dat yuh hide it. Yuh want, yuh buy wah yuh want, yuh hear? Yeah. Alright, mi a come look fi yuh. Alright, thanks. Alright, later. Yeah. Love yuh, yuh hear? Yeah. Alright, later. Yeah. Cha cha. No, big and serious now. Mi know a yuh baby mother, yuh know. But wah mek she seh so? Certain things dem waan seh, mi cyaan seh it wid mi daughter 'cause she a pickney. And mi nuh waan seh certain things fi she hate her mother. Mi nuh waan she hate her mother. Regardless, mi give likkle girl 4,000 and tell her seh mi a go mek she get her lunch money. Mi just give her $4,000 fi her holiday. Mi nuh bring her lunch money. So look into it now. Mi and him a baby mother and baby father. So if mi give child 6,000, him fi come up wid fi him 6,000, which mi nah watch dat. And she a pressure di likkle child fi not tell her morning. Kinda corruption dat, bro? Mi nuh like dat, yuh know. Mi nuh like dat. But yuh see, because mi a one nice person, mi just keep it cool because pickney a pickney. Why yuh da tell di likkle girl fi not tell mi morning? Bro. Like, wah mi do dis girl fi she, wah mi do her? Yeah, mi a seh, man. Watch out. Wonder if unu inna something. What? Wonder if yuh and her still inna something. Wah mi a gwaan seh now? See, best way mi can answer yuh, babes. Best way mi can answer yuh. If yuh seh mi and her inna something, she wanna play di role of a jealous baby mother. She wanna work wid di role fi know seh, yo, mi a give her weh she fi get. So yuh see, through mi and her nuh inna nothing, a di role weh she a play, 'cause she nah get nothing. And she a put di child inside a di middle. Yuh see, child stress out. Yuh need to see her and talk to her though, yuh know, 'cause she cyaan continue like dis. Babes, mi tired fi talk to her. And by di end a di day, mi nah go get angry. 'Cause by di end a di day, mi nuh waan put mi child inna di middle, 'cause she inna di middle already. Yuh see, she dramatize, she stress out. Him seh him mother seh fi nuh tell her morning. Mi hear, mi see it. Yo, watch out now. Hear what? Mi a go, one a dem, mi a go talk to him, but mi just get dis out. Mi nuh really waan put dis pon mi head. Wah yuh cook? Wah yuh cook? Yuh know seh a some rice and mackerel mi cook down. Mackerel? Yeah. Weh country pepper deh? Mi nuh have none. Alright, thanks. Why dem need fi come fi dem pickney? I need to come fi dem pickney, yuh know. Wait time. Oh God. Mommy. Eh? $2,000 him give mi. 2,000 what? $2,000? Yuh see wah mi a tell yuh bout, though? Father God, yuh see wah mi a tell yuh bout? Wah $2,000 can do? Eh? Wah $2,000 can do? So wah mek when him gi yuh, yuh nuh gi him it back? Yuh see seh yuh big and gwaan like yuh nuh have no sense, though. Wah mek when him gi yuh di 2,000, yuh never dash it back inna him face? And ask him seh if two, yuh see who yuh a run down? Nah run yuh down, mi tired fi tell yuh. Hmm? Yuh see it? Yuh love yuh father more than mi, though. Mi love it too, man. Eh. Mi ask one question now. Yuh see di crosses over deh? Di crosses girl. Yes. Yuh nuh seh morning? No, she did siddung pon di veranda. Siddung pon di veranda. Yeah. Okay. So yuh father nuh ask yuh nothing? Yeah, him only ask mi why mi nuh tell her morning. Hey, hey, hey. Woy, mi seh yuh shoulda seh morning. And yuh see if mi nuh twist dem out deh and twist yuh jawbone. Yuh shoulda seh morning. When him tell yuh seh, wah mek yuh never seh morning, yuh shoulda seh morning and come back and tell mi. $2,000 cyaan do nothing, yuh shoulda dash it back inna di crosses face and tell seh yuh pa worthless. Yuh know wah? Gwaan, come out. And look at yuh, a nuh run mi a run yuh, yuh know. Mi just cyaan bear fi see yuh inna mi sight right now because yuh just, it dead stamp wid yuh pupa, yuh just look like yuh pupa. Just gwaan, gwaan. A matter of fact, to bathe, bathe, bathe and brush yuh teeth, a gyal pickney. Yeah. Worthless dirty man. Seh, mi seh man worthless. Mi seh mi just box him up right now. Gi mi a call, baby. Marika. Hello? Mi seh, gyal, I have a piece of history fi gi yuh. After mi send di likkle gyal fi go over him pupa yard fi money. Guess, I bet yuh just bet inna yuh phone. Wah mek yuh so dirty? Anyways, mi send di likkle girl fi go over her father fi money. Guess how much di man gi di pickney? How much money him gi her? $2,000. No, something wrong yah, man. Since when him a drop so short, short, short? Since when him a drop so short, short, short? Him soon know why dem drop short, short, short. 'Cause mi seh a hammer mi want. Yuh know seh dem people need fi come fi dem pickney though. No, no, but mi tell her what yuh fi do with, mi tell her what yuh fi do already, yuh know, mi, and fi yuh life, mi cyaan tell her how fi live or anything, yuh know. But what that bad, man, that a get from bad to worse, Pinky. Yuh know what? Yuh know what? Inna later mi call her back. 'Cause right now, mi nephew, mi nuh understand a wah mek him a wiggle up fi him body so, yuh know. Watch out. Later, yeah. Yeah. Because dem just start up di fire. Nonsense, bright and out order. A 2,000 I can put in my panty drawer. Yeah, man, yuh nuh know seh a so di ting go, man. Wah, dog? Ball game, man. What? Your father, father? Jah Jah youth, right now mi a tell yuh seh a true mi a nuh gangster. Yo, okay? King Dan, watch out now. Nuh shout back. Yeah, bad dog down mi foot. Ah. Weh yuh go? How are you? Eh? Oh, shit. Sorry, man. Sir, sit down right, man. Sorry, man. How yuh look, sir? Boy, Father God know you. Mi a tell yuh seh come like Hold on, hold on, hold on. A zone out a while ago, sir. Hmm? A zone just zone out a while ago, sir. Yeah, man. Sorry, man. Mi have to, I know, mi nuh even know if, mi nuh even know if it's, man, yo, sir, brother. Laugh, yuh laugh, mi brother, man. Yo, just cool, man. Dane, listen weh mi a seh, bro. Weh yuh a go? Why mek yuh always a call mi Dane? Mi nuh ask, mi nuh like mi name dem, man. Dem time yah when mi used to own one bag a girl. Mi name Omar or Coloring Book, yuh know. Mi settle down, yuh know. Mi a one burner, yuh know, mi father, man. Alright, yeah, mi a seh, one burner. Wah do yuh? Wah happen to yuh? Yeah. Cause mi nuh even too see yuh, bredda. Mi nuh even too see. Yeah, weh yuh deh from over deh? Yuh a know mi father. Yuh done know mi baby mother drama. Mi know yuh feel like mi a carry mi stress come tell yuh. But listen to mi. A dat deh pon yuh brain, bro. Mi nuh reason wid yuh already, bro, and tell yuh seh, yo, watch out now. From yuh know weh yuh know. Yuh see, from yuh know weh yuh know, inna so. Yuh nuh need fi stress yuh brain bout mi, Jay. And yuh know mi father, mi nah tell yuh no lie. Yuh know seh a nuh even a mi baby mother a di problem, but a nuh mi baby mother a di problem. Di point is, she a nuh di problem, cause mi nuh really a concern bout her to di situation, but she a di problem weh she a mek mi youth look like mi nah do weh mi fi do, and mi nuh want mi youth grow up and feel like mi a one father weh never did deh fi she. Bredda, look yah. Mi, Trisha over deh so. Miss Katie round deh so. Everybody done know seh yuh a good father, bro. But what about di young generation, Bredda, yuh haffi careful, yuh know, bro. Yuh cyaan a walk and a stress up yuhself. Yuh great before time, yuh a young youth, yuh know, bro. Bro, di woman just jealous, bro. Di woman just jealous. A jealous role di woman a play. Yeah, a mek it look like mi nah do weh mi fi do, mi father. Yo, watch out. Sit down yah so, mi father. Jah Jah, youth. Mi show yuh a ball game, bro. Yuh see woman? Yuh see when dem know seh dem messed up, bro. And dem end up lose yuh. Bredda, yuh ever hear di talk weh dem seh, yo, cow never know di use a dem tail till dem lose it? Oh, yeah, yeah. Di world done know how yuh used to full a gyal back inna di days, yuh know. Yeah, dat a mi past. Cause memba, yuh know, dat a back inna di days, yuh know. Yeah, mi put her through a lot. But watch out now. Mi know seh yuh change, Dane. Even though yuh nuh like when mi call yuh Dane, but sorry bout dat. Yuh good, man. A want yuh, man. Mi know seh yuh change, cause nuff time mi link yuh up and seh, yo, watch out now, mek wi go a jungle now. Yeah, cause yuh used to tek up fi mi, and yuh used to tell lie fi mi too. Yuh seh yuh nah bother go, yuh seh yuh nah go nowhere again, bredda. Yuh change, bro. Yeah, bro, man. Cause mi mess up wid she, and mi fix it wid she, and then she mess up wid mi. And then mi go find somebody different, yuh know, bro. And di woman a gi mi problem inna mi life, bro. Listen to mi, bro. But mi and yuh done reason bout dis already. And yuh still gone back pon di bredda. And yuh know seh a she mi a go link, but mi seh mi a come link yuh first fi just tell yuh wah a gwaan, yuh can just motivate mi, bro, inna real life. Dane, mi nuh like how yuh a stress out yuhself, youth. A nuh really stress, man. Memba seh from yuh love a person, yuh a go concern to di situation. And mi love mi daughter, mi a go concern. Bro, di baddest thing as I talk bout dat. Yesterday mi daughter come link mi. Although di day before mi gi her 4,000. And by yesterday, she send her over mi yard fi more money, seh 4,000 nuh nuff. And she come deh see mi woman and nuh call to her. And mi know my daughter, mi grow her good. Well, her mother grow her good, but her mother a use corruption fi blighten di likkle girl future. And she don't call to mi woman. And when mi find out, and she a tell mi seh, mommy seh fi nuh call to her. Come on, bredda, yuh cyaan put di kids inna dis, bredda. A she a di problem, yuh know. A she a di problem, bro. Let mi show yuh wah a gwaan, bro. But wi done know how woman tan, as mi a tell her, dat true she end up lose yuh. See, memba, yuh change up yuh life. And then now, she end up, she know seh a she at fault, bro. Yuh understand? So that's why, yuh know, she a try fi mek your life uncomfortable and she a try fi mek your woman now weh yuh live wid now uncomfortable. But a lucky thing seh mi woman a one good woman. And she a try, understand. Listen now, she a use di pickney and she nuh fi do dat, bredda. And she a stress out di pickney. Yuh know seh if mi a one corrupt man, or mi a one dirty man, bro, mi waan go do one DNA. No, man, yo, Rachel favour yuh, bro. No, no, more yuh listen weh mi a seh, yuh know. Mi understand. Mi know seh a my youth, but mi a seh, di way she a roll and how she turn pon mi because a friend and go cheat pon mi when mi a behave miself. Mi a seh if mi a one dirty man, mi waan go do a DNA fi 100% seh a my youth, but mi know seh a my youth. But mi a nuh dem type a man deh, bro. Yuh nuh even too waan hurt di youth, cause yuh see when yuh go do DNA, yuh know, bro, it's like yuh hurt all di youth, bro. Mi nah. Yuh see genetics. Yuh can end it. Yuh can actually see it, bro. Memba, yuh know, bro. Fi yuh nose big one way, yuh know, so fi, memba, mi nah seh yuh daughter nose big. No, weh yuh seh, look well? Mi nah seh, no, mi a seh, fi yuh look pon di youth, yuh know seh, a fi yuh nose, yeah, mi know a laugh, mi know a just cheer yuh, cheer mi up. Yeah, yeah, mi know mi nose nuh big, yuh know. Yuh see mi, a so yuh gwaan from school days, yuh know. Nuh worry yuhself, man. Mi a buck yuh a football ground, yuh know. School, man. Cause mi have two pile fi gi and salad, yuh know. Nuh worry yuhself, yuh know. What yuh a do? Mek wi go drink a one rum, bro. Yuh know mi cyaan drink already, man. Yuh nuh have no Malta down deh? What yuh a drink? Mi drink one Malta, man. Forward, man. Alright. And tek out dem sitten offa yuh brain, bredda. Yo, that's why mi haffi rate yuh, yuh know, bad, bro. God know mi general, man. Yuh know seh a ball game, man. Yeah, man. Cold Malta or water. Cold Malta or water. Yeah, cold Malta or water. Alright, Keisha. Yuh know mi cyaan drink. Yeah. Gi mi General. Gi mi General and Chubby now. Mi, this a man, everything this a man a tek fi joke. What kinda Chubby, Chubby, man? True mi belly big, man. Nuh bother wid dat, man. Yo, just cool, man. Yeah, gwaan like yuh nuh drink Chubby, bredda. Mi nuh drink Chubby again, man. Gi mi a Malta mi want or one water. Some man always come in, man. Mi nuh like dem a style, yuh know, man. Mi inna mi stress now, yuh know, bredda. Mi inna mi stress. Come in now. Yuh good? Mi deh a long time mi nuh see yuh, man. Yeah, yuh know, so boy, yeah, mi deh. Jaja. Yeah, hold it all time hot, yuh know yuh go. Not all. How yuh want? Yuh want di Malta? Come in, drink yuh water, yuh know. Talk to mi now. Nuh fi Malta, bredda, no Malta, yuh seh one, bredda. Come to yuh. Or yuh want a hot Guinness? No, man. Yuh cyaan go on, no, no, man. Mi want focus when mi go over mi wicked baby mother yard, yuh know. Mi want focus. Yuh know, easy, no, man. Sorry, sorry. Come to yuh, bredda, man. Alright, watch out now. A dem bad show yuh a go on pon TV. Yes, I am. Mi nah go itch, yuh know. Yuh nah itch. No, mi a go link mama as what mi tell yuh seh. Do di right thing, no, man. Alright, respect. Here, mi a call yuh forward. Call mi, yuh know. Yeah, man. Make sure seh yuh call mi, look. Big up yuhself, yeah, mama. Yeah, man. Heart a love. Heart a love. Never short a love. Tell yuh. Mikey. Eh? What happen? Mi deh yah. Yuh nuh tell mi seh Godfather nah mind him pickney. A di talk a di street, mi love. Nuh seh dat, man. Now weh yuh hear dat? Mi hear. Weh yuh hear dat? Bossy, what happen to yuh? Di man a mind him youth, man. Di man nah tek care a di pickney. A wah happen? Oi, a mi bredrin, mi know seh man a mind him youth. Weh yuh get dem foolishness from, Bar talk. When people drink and drunk inna mi love a beer, something dem gwaan wid inna di bar. And him so hype. Yuh see why mi nuh come over yah? More unless yuh alone, yuh know. Low-key. Yo. But a di talk a di town, mi love, and yuh nuh sound good. A dat mi a talk bout now. Man a mind him youth around and so mi a people. Nuh bother yah so, baby, it's too heavy fi yuh. Nuh bother wid yah so. Hey, look at him. Time yuh go and underestimate, man. Oi. Yeah, deh. Hey. Mikey, never understand. Mikey, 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 please, please. Can't stay there. All right. Sure, water yuh see mi a drink. Yuh can't miss that, Mikey. Gwaan chat off yuh mouth, man. Yuh see any day mi hold yuh. What is? Just on the man. But yo, fun and joke aside. Man a mind him youth, man. No, mi love, and a so mi hear. No, look at now. Mi bredrin, long time mi and him man used to go a school, play football, everything, man. Yuh see it? Yuh see woman weh yuh see him deh wid yah now. Him first baby mother nuh like her. Memba seh, yo, memba seh fi mi G used to wild inna di road. Yuh suppose to know dat, yuh know. We know dem something, mi nuh like. We a touch di road, yuh know. Memba seh a true mi a squeeze her. Yeah, mi know, man, but nuh believe dat, man. Nuh entertain dem a talk, cause man a tek care a youth. Not true. Yuh see, a good youth, yuh know. A long time mi nuh see him too, yuh know. A true. While ago, yuh know, yuh know seh man come check mi over yard. A zone, di man zone up one a di time, yuh know. Di man just a look like a seh, yuh know. Jaja. Believe. Mi haffi seh, yo, bredda, shake up yuhself, bredda. What kind of stress that? No, man. Yo. So, yo, watch out, man. Tek pay fi Malta now. All right, Papa. A ball game, man. Yuh can't just keep di change, 'cause a long time mi nuh see yuh. Mikey, nuh bother ask fi change, Mikey. Mikey, Mikey, just, he pop off. Weh see I look pon ass. Mikey left him, mek him stay weh him deh. That's why man nah come back over here, see. Yuh always seh dat and come back, Mikey. Nah come back over here, man. Go about yuh business. All right, Mikey, take care. Nah come back over here, man. Mikey, tomorrow. Mi know mi a see yuh tomorrow. Nah, idiot, man. Mi nah come back over here, sir. Up and tek up di clothes dem. 'Cause rain off. Pinky. Yeah. How yuh deh? Pinky. Hello, mek mi tell yuh something, yuh know. Oh, Daddy. Don't come inna mi yard, yuh know. Nuh-uh. What happen? Eh? Yeah, man. Oh, watch ya. Mi nuh just seh yuh nuh fi come inna mi yard. Yuh finish di chores dem? Yeah. Yeah. If yuh Yuh nuh even comb mi pickney hair. Eh? What mi just tell yuh seh? Come out a mi pickney head, 'cause yuh nah buy conditioner and shampoo. Come out a yuh head. Mi waan talk to yuh mother. Mi soon come talk to yuh. Gwaan. Pinky. Di two a wi a big people. Yuh hear mi a seh, no man, mi waan talk to yuh. Stop di sweeping. Yuh well and know seh mi a play di role as a baby father and a tek care a mi youth. Why yuh a mek it look like mi nah tek care a mi youth, Pinky? Why yuh a do dat? No, dat a from back. Wi a talk bout now. Why yuh a gi di pickney 4,000, 2,000? A money dat? Mi seh if a money dat. Before mi answer yuh, mi just a go seh something. If mi gi my daughter, your daughter, our daughter 4,000 fi her Ash Wednesday and tell her seh mi a go bring her lunch money, wah problem inna dat? And yuh send her, yuh send yuh likkle girl back over yard. Nothing nuh wrong fi she come look fi mi, or yuh send her deh. And yuh a go tell her seh yuh want more money. Di next thing again, yuh have your life, mi have my life. Di two a wi move on. Why yuh a tell di pickney seh fi nuh call to mi woman? Listen. Yuh cyaan grow pickney so, Pinky. Oh, a dat bun yuh. No, a nuh dat bun. A dat bun yuh. A dat bun yuh. Yuh fi gi pickney more money. Stop gi pickney chump change. Mek mi ask yuh a question. And because yuh have yuh likkle fat swaggy gyal up deh, mek yuh nuh waan gi pickney more money weh him suppose to get. Oh. A di gyal yuh a mind up deh. How mi woman come inna baby mother and baby father problem? Like, how mi woman come inna dat? Cause see mi woman over deh so. See mi and yuh and di child inna di middle. A dat wi a try sort out. Mi nah try sort out mi and yuh. Wi a try sort out. Yuh, mi nuh waan wi child a grow up fi see mi and yuh a argue as a baby mother and baby father. Wah yuh main problem wid mi and yuh as a baby mother and baby father? Stand up like a man, mind di pickney more. Stand up like a man and mind di pickney more and stop tek di money and gi di dry head gyal up deh. Cause nothing bout her nuh good, none at all. Yuh know seh yuh butter foot gyal, nothing bout her nuh good, none at all. Talk weh mi do. I don't like talk weh mi do. Or mi nuh waan bring up back things. But hear weh mi a seh. Memba seh inna corona, yuh know, when yuh get lay off a yuh workplace, yuh know, di whole a corona, a mi a tek care a di youth, and mi never ask yuh fi a dollar, cause mi see seh yuh don't have it. And so wah yuh a bring up back dat fah? Wah yuh a bring up back dat fah? Why yuh deh stray away from di point weh wi a talk bout now? Wah yuh a bring up back dat fah? Yuh know why mi bring up it back? Cause mi waan yuh put some respect pon mi name fi mek di people dem know seh mi a tek care a mi youth. Put respect pon yuh name. Eh? Eh? Di bullfrog a put respect pon yuh name up deh? Mek mi tell yuh something. Eh? Mi get inna mi likkle problem. When mi get inna mi likkle problem, and mi lef jail and mi come, and di whole a mi friend dem tell mi seh mi woman is a good woman. She nah get inna no problem and dem nuh see yuh wid no man. And mi feel so happy and mi change mi life and settle down wid yuh. 2 year after mi and yuh start live good, yuh friend dem start tell yuh seh mi have woman. And then yuh lef mi and then yuh realize. See di woman deh weh did have long time and a hide it. Yuh realize seh nothing nuh go so. And when yuh realize seh nothing nuh go so, then mi done find a woman fi bawl pon her shoulder already. So yuh know di problem is? Di problem is because yuh a one jealous baby mother. And dat a yuh problem. Call mi jealous baby mother, but yuh a talk bout how yuh find one shoulder fi bawl. Hold up yuh own a stress. Yuh fi learn fi hold up yuh own a stress. Mi nuh have no stress. Watch who mi nah hold up a stress. Mi nah hold up no man stress. Yuh nah hold up mi stress. Watch out now. Mi a drop back yuh, yuh nah catch mi and yuh cyaan hold up mi stress. A wah so? Oh, a catch yuh waan mi fi catch yuh. Mi used to catch yuh already, yuh know. But a nuh mi alone used to catch yuh. Yuh friend dem used to catch yuh and put things inna yuh ears. And before yuh mek it come from round yah so, yuh block up it in yah so. Hello, don't touch mi. Stop play jealous baby mother, man. Don't touch mi. Who a play? Cause yuh know mi a one good baby father. Yuh well and know dat. So a bit a baby mother yuh call mi? No. Mi nah seh dat, but it come like yuh lost sometime. Sometime it come like yuh lost yuh way at di crossroad. Listen. Why yuh find di right road, and di right road is fi tell di people dem seh mi a one good baby father. Mi nah tell dem nothing until dem send more money. Yuh think money a all? Oh, yuh think money a all? Oh. Yuh did not spend time wid yuh daughter. Yuh a spend time wid her? Maybe mi nah spend enough time wid her, but hear weh di next thing. Yuh think it look good fi di likkle child see wi, she a 15, 14, yuh know? See mi and yuh argue every minute, it a stress out di pickney. Lordy. Yuh know seh yuh nuh concern bout yuh daughter pon her future. Oh, no, Lordy. Yuh only concern bout di money. Lordy, yuh lucky. Yuh a gwaan like fi yuh gyal up deh, a good up, good up gyal, a good up, good up gyal. So a topic dat. Mi gyal, a topic. Listen to mi. Yuh see dat big bullfrog deh weh yuh have up deh? Mi nuh waan she come near mi pickney. And mi nuh waan mi pickney go near her. And mi nuh waan mi pickney chat to her. One, two, three, four, five. Yuh want a beer? Oh, so if yuh a mi friend fi money, gi mi it. A fi pickney. No, no, fi yuh mi a buy a beer. And one more thing. One, two, three, four, five. Yuh see a 5,000 mi gi yuh? Yuh want more? A di big bullfrog gi mi a money deh. A mi gi yuh. Yuh want more? So every time yuh spend a money deh, remember a big bullfrog. Remember a big bullfrog. Tell her fi send more come, mek her nyam out her money. Mek her nyam it out and poop it out. Yo, when yuh used to poop inna yuh bed, when yuh used to lie down and yuh think. Yes! Remember seh fi yuh used to think, ah. Rachel, come here, come here, mi daughter. Yuh a gwaan now. Mi a go go back pon di road. Yeah. Yuh see mi? Yuh good? Money weh mi gi yuh finish? Daddy, mi deh weh inna house and hear yuh and mommy a argue, mi nuh like it. It a stress mi out. Shit. Alright, watch ya. Sorry bout dat, yuh hear? Yeah. Sorry bout dat. Talk to mommy too. Tell mommy seh yuh nuh like it, yuh hear? Yeah. Alright, mi a go call yuh. Yuh alright? Yeah. Alright, later. Love yuh, yuh hear? Alright, love yuh too. Give mi a hug. Alright, later. Yeah. Rachel! Yeah? Mi daughter, come here. Come in. Yuh father nuh lef no money? Mm-mm. Huh? No, him nuh give mi no money. Seh him a call mi. Yuh father nuh give yuh no money? No. Yuh sure? Mm-hmm. Yuh father nuh lef no money? No, him nuh give mi no money. Look here, come, come, come. Give mi money and nuh bother wid di foolishness, Rachel. Him nuh give mi no money, mommy. Rachel, give mi di money and nuh bother wid di foolishness. Him nuh give mi no money, mommy. And mi deh way inna him house and area and him a argue. Mi nuh like it. Dat stress mi out. Oh my, come here. Come here. Sorry bout dat, yuh hear? Yeah. And yuh know seh mi love yuh, right? But a just him come over here and a talk, remind mi bout things weh him do. And it just a get mi aggressive. Yuh understand mi, daughter? Yeah. So, yuh see next time, before him come over here, mi go talk to yuh big head pupa, cause mi nuh, yuh see, him ugly, yuh see. Sometimes mi cyaan bother wid him, but mi go do as weh yuh seh, yuh hear? Yeah. And listen. Mi daughter, yuh cute, yuh know. But yuh fi thank God a mi yuh get di cuteness offa, cause yuh father nuh cute at all. Yuh know seh ugly, a mi yuh favor. But anyways though, mek yuh father come over here more often. Yeah. Mi nuh like when yuh go over deh so. Yuh hear? Yeah. Remember, yuh mek him come over here more often. Yuh understand? And mi daughter, if yuh even go over deh, nuh tek nothing from yuh father woman. Yeah. Nuh nyam nothing from her neither. And yuh see clothes, do mi a beg yuh, nuh tek nothing from her, cause mi nuh want when she a hold mi down, she a hold yuh down too. Cause yuh see, one thing wid step parents, dem nuh good none 'tall. Yuh see mi have no man inna fi call a stepfather? No. Okay. Mi nuh want yuh tek nothing from yuh father woman. Yuh understand? Fi yuh look pon her. Yuh see seh she nuh righted. She nuh have no sense. No, mi know seh yuh still love daddy, yuh know. Hey, listen to mi. Gwaan in. Go in and come out a big people argument. Bout love. Weh love a go? Am I rake yuh like how mi rake out yuh pa? But look pon unu two. Him cyaan even, yuh nuh see seh di gyal cyaan even breed. Di gyal a mule. Him cyaan even get one more pickney and now. Look how Rachel big. And now di gyal can breed and gi him one pickney. And him did deh, a mi gi him mi pickney and him come a come gwaan like seh him waan come style mi. Bout love. Love who? Love miself and mi daughter Bright. Baby, every night I wake up. There. So, just a, what time? Mi just a come back. So yuh tek so long fi come back? Memba seh mi check her and mi and her a talk towards di whole situation wid di likkle girl come over here, nah call to yuh, and she a mek it look like mi nah tek care a mi youth. So it tek yuh 4 hour fi talk to yuh baby mother bout one likkle something? No, memba seh mi stop and a chat to mi friend. Okay. Yeah man, mi and him stop over one bar a talk to him, cause to be honest, yuh know mi G, mi a talk to him to di whole situation a wah gwaan. And yuh know him always a motivate mi, cause yuh know mi and him a come from far and something. Memba seh mi daughter, yuh know, uncle him call him, yuh know. Not by blood, but di way wi a come from far. But anyhow, go over deh, mi call, yuh see mi, and she a seh who dat, so mi a tell him seh a mi, fi nuh come inna yard. Yuh see mi? Mi step go over deh same way, mi realize seh she round a di back a sweep. Even when mi go deh, like she waan use di rake a sweep mi out. So mi haffi ask her seh if she a one likkle child or what. Oh, okay, that's So mi a A dat di woman deh yuh tek up? No, when yuh and her did deh, so she did stay? No, mi a tell yuh seh mi nuh know wah happen to her. Mi nuh know if she deh pon Molly or what, cause she never stay so. Mi nah go bring her down and seh she used to stay so. She never used to stay so. Mi just feel like a di break up and everything, true she do something weh wrong and mi just move on. And when she a try reach out to mi before mi buck yuh, mi never look back. Mi just feel like a dat a di whole situation. But anyhow, as mi seh, mi did a, mi a talk to her, mi a mek she know seh, yo, mi don't feel appreciated. Cause mi know inna miself, mi a one good father to mi youth. So mi a tell her seh, stop mek mi look small. Alright, yuh know mi a man nuh like talk bout weh mi do. Mi a mek she know seh, during di whole a corona, when she get lay off from work, and mi alone, mi a mix mortar, mi nuh even buy one waka go cut people grass, mi a run bike taxi if mi nah do tiling, and mi alone through di whole 3 year wid di youth, yuh nuh gi mi a dollar, mi nuh ask yuh, cause mi see seh yuh nah work. Oh, so weh yuh a talk bout it for? Yuh a do something and a chat, but mi a seh no, mi just a explain and a show yuh seh, give mi mi respect. And there is no way yuh can grow di child fi come check mi when she come check mi. She nah tell yuh morning, she nah seh evening. Den him start class, mi haffi mek him know seh, listen mi bro, yuh cannot do dat. Yuh see mi? And a seh 4,000 is nuh enough. Him nah seh 6,000 or 4,000. Bwoy, all mi know, she ungrateful bad. When mi seh ungrateful, mi mean seh she ungrateful. Bro. Yuh know much baby mother wish dem baby father gi dem fi even $1,000 fi pickney? And she a get four sometime. Other day she get $40,000 and she a complain. No man, she need fi do better, man. She need fi do better. And babes, yuh know seh, mi know seh mi a play di role fi do my job, but yuh know di people dem weh yuh a expect fi highlight yuh, not in a relationship, but as a person, fi know seh a mi youth mother, mi a look if she highlight mi seh, yo, mi a one baby father weh a play mi role. She nah do dat, so dat's why it tear mi down more while. And a nuh like she a stress mi out, cause she cyaan stress mi out. A just dat a tear mi down. Yuh see mi? Sometime a just lucky ting seh mi just have a good man inna mi life, yeah, bro. So mi haffi just grateful fi dat. Cause more while a just him motivate mi, yuh see mi? A dis mi a go tell yuh, yuh know. I don't know her from Adams, but I don't like her, mi spirit nuh tek her. So, yuh see, anytime yuh seh, just mek she know seh mi and her nuh have no beef, none at all, and she nuh suppose to call mi name. Yo, mi a seh, man, mi nah discuss her wid yuh. By any idea, mi cyaan stop her from calling him. But mi and her nah reason nothing bout yuh concern to a personal relationship. Whatever wi a talk bout a to wi youth. Yuh see mi? Just mek sure. So, weh yuh a seh bout youth yah now? Youth. But yuh nah come back in, but could yuh too? So wah happen, wah gwaan pon di ends? Wah happen, wah happen? Yuh know seh, yuh see yuh. Nuh buy yuh foolish baby. Yuh didn't even know inna book a yuh baby so strong. Baby name, yuh know. Sure. Yourself, Papa. Yuh see yuh? So wah happen, what's new? Hey, come back round yah so. Hold on, hold on. Come back round yah so likkle bit. Mi can go dragon first when mi come back round, please? Come round yah so, man. Keisha, how yuh get talking so? No, Mikey. How yuh get talking so, man? Weh yuh seh, Pops? Gwaan round now. Yeah, look, yuh nuh cuss mi off deh last time mi see yuh. Gwaan round now. Never see dem something from mi born. God damn. Yuh tek off di whole a mi batty fi one. Gyal. Man a born. Yo, sell man a dem peanut deh, man. Sell man a dem peanut dem. Here you go, darling. Come on. Every day mi seh mi nah come back over yah, mi still. Baby, mi used to stay by now. Come down, Zacchaeus. Come down. Every day mi seh mi nah come back over yah, mi end up back over dis a shop yah, man. So wah happen? Wah happen? Talk to mi now. Wah happen? Wah do yuh, mi dear, man? Yeah, yuh deh, darling, dear. All is well? Bwoy, mi just deh, yuh know. Right now, and a chopping game, mi seh mi waan go, yuh know. Wait, Rachel. A mi bredrin daughter, yuh know. Yeah. Wah happen? Nothing, yuh alright? Mi deh, man. Oh God, mi niece. So yuh alright? Mm-hmm, alright. Yuh sure? Uncle, mi can talk to yuh about something? Yeah, man, talk to mi, man, talk to mi. Wah happen? Cause mi nuh like how yuh look. Talk to mi. Daddy. Now, father, yeah, Keisha? No problem, darling, dear. Yes, sir, go on. A daddy and mommy. Every minute dem a cuss, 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 and it kinda stress mi out inna mi school work too. Yuh know, star. Every minute mommy a seh daddy nah mind mi and daddy a mind mi. Dem nuh know seh yuh father a mind yuh, man. Memba seh yuh father a mi bredda, yuh know, man. Dem man deh come like mi bredda, yuh know, man. And mi a tell yuh seh, a one thing wid mi and dem youth deh from wi a grow, wi always a seh, yo, soon time wi grow big, wi go tek care a wi youth dem. And dem man deh never change yet. Right now, mi nuh like how, yo, mi nuh like how, yo, mi nuh like dis, yuh know. So yuh waan gwaan now? Mi a see yuh mother and reason wid her, yeah? Yuh want mi reason wid her fi yuh? But uncle, mi ever hear mommy a seh she still love daddy. And mi kinda feel like a jealousy. So mi a tell her. But uncle, if yuh go to her, nuh tell her seh yuh talk to mi, yuh know, or mi tell yuh nothing, yuh know. No, mi wouldn't do dat. Mi couldn't do dat neither. Yuh hear wah a gwaan? Bwoy, mi nuh like dem sitten yah, yuh know, cause dem ting a, yo. Rachel. Yeah, uncle. Yuh never see mi and mi never see yuh. Mi a deal wid yuh, yuh hear? Alright, uncle. Mi a deal wid yuh. See? Yeah. So yuh hear wah a gwaan? My God. Likkle girl, mi memba when yuh just born, yuh know. Yuh see yuh father? Hmm? Mi and dem man deh a bredrin from wi a go a school. Mi out a hospital gate when yuh mother push yuh out, yuh know. See? Yeah. Wid one pillar inna mi hand, yuh know, when yuh born, yuh know. So yuh as a youth like dis weh, yuh always a go hold a special place inna mi heart, yuh hear? Listen to mi now, mi just want yuh go a school. Focus pon yuh school work, tek yuh book. Yeah. Nuh bother mek dem ting yah stress yuh out. Do mi a beg yuh, Rachel. Yeah? Yuh suppose to a enjoy fi yuhself now as a likkle girl and a do yuh work. See? Yuh nuh suppose to have dem a sitten yah pon fi yuh brain, yuh know. So yuh, mi a do fi yuh now. Mi a go talk to yuh mother. Yeah. But yuh, mi want yuh do fi mi now. Mi nuh want yuh tell yuh mother seh yuh talk to mi. Cause mi and Dane a go reason differently too, yuh know. Mi and him reason already. See? A next ting again. Tell mi something. Di lady weh Dane deh wid yah now. Yuh and her talk? Yuh like her? Yeah, she alright, but mommy seh mi nuh fi talk to her or tek nothing from her. Dat come like a jealousy fi true, yuh know. But mi nuh know why, mi nuh know why. Why Jess a do dis, a man? Why she a do dis? She only a affect yuh, yuh know. And herself, yuh know. But yuh what? Mi a deal wid yuh. And mi a reason wid yuh father. A matter of fact, when mi done, mi a call him. Walk good, go straight to home. Right? Yeah. Don't linger pon di road, nuh mek dis affect yuh, right? Do mi a beg yuh, focus pon yuh school work. Straight to home, yuh hear? Alright, uncle. Mi a deal wid yuh, yuh hear? Yeah. Alright, baby. Yeah. No, Mikey, all di dragon done. Dragon done? No, mi mean fi fast now yuh business. Nah, no more money, yuh know. No, come here, come here. Come here, come here. Who is that? Who is that? Hold on pon dis before mi forget. I'm a tip. From a born is a mi mother, I haffi tip. What, what, what? What is, no, mi hear yuh a reason pon a real deep. Yeah, what, what? Come on, Mikey, man. Why yuh move so big? Mi nuh no argument today, man. A hug yuh fi come hug mi up now. Come on, baby. Mi nuh no argument, man. Come closer. Give mi hug now, man. Man, yuh know, so relax, man. God, hold on, big, big fun and joke aside. How yuh likkle girl deh? Likkle girl? Mi bredrin, a mi bredrin daughter, wah? No, man, mi hear yuh a reason one deep kinda talking, yeah, man, mi bredrin daughter, man. Dane, dat a Dane, man. Yuh father side a Dane, man. Dat a Dane weh dem seh nah mind di likkle girl? Tek yuh time talk, a man a mind yuh. Oh God, yuh know yuh likkle girl seh him father tek care of her. Yeah, yeah, dat too. But wicked and terrible. Yeah, but all mi shoulda. Alright, yuh see it now? Yuh hear fi yuhself. Yeah, mi hear her. Even though mi nuh know seh yuh a catch. No, mi, yeah, mi love her, so I go a bar. Bar, mi haffi listen, darling dear. Do mi love. Yuh nuh tek time talk, so mi nuh know. But mi a real talk, man, and yuh a catch fi yuh ears. Real Joe, no, put serious talk. Yeah. No, mi nuh like dem kinda talk inna di street, brother, 'cause likkle girl a feel it. It a affect her. Mi like how yuh deal wid di situation like a real man. Yeah, yeah, wah a gwaan, a true. Yeah, man. Real man. Natural. 'Cause yuh wanna, by now, Dane a mi friend. I know so far mi and Dane a far. Yeah, man. So, mi know dat likkle youth deh just born. Oh God, yuh see likkle girl affected by wah a gwaan round her, man. Mi see it, man. Mi see it inna him face, man. So yuh wah a gwaan? Mi nah go seh nothing else, yuh know. But yuh wah? Yuh see anybody else yuh see come yah so, a chat bout man nah mind him youth. Yuh nuh haffi seh 40. Don't entertain. Dead, dead. Don't entertain it. A dead, dead. No, I nuh seh dead, dead, yuh know. No, dem can't. Mi seh fi mi likkle girl talk, seh him father tek care of her. Listen, mi nuh want yuh mention nothing bout likkle girl too. Alright. Yuh understand? Just mek a man know seh, yo, watch out now, nothing nuh go so. And dat a dat. Alright. Mi a go down di road now. She nuh waan buy back di next dragon. Anytime yuh see yuh tick mi 100 like done. Remember, mi a go inna chopping game, yuh know. Alright. No seh 40. We so rich, yuh know. Come again. We so rich, man. So at least we nah cuss today, baby. Alright, my baby girl. Later, yeah. Take care. Yeah. Girl, guess who come check mi yesterday? Who? My baby father. And him give mi $5,000. So dat mek yuh smile so? But nuh bother beg mi none, 'cause mi nuh carry pon di road. So dat mek yuh smile so? Yeah, mi suppose to smile. Mi baby father come check mi yesterday. So a wah yuh want mi fi do? Bawl? Never seh fi bawl, yuh know, Pinky. But how yuh a behave, yuh a move like yuh still in love wid yuh baby father. Yuh in love wid him? And a $5,000 yuh a gwaan so over? Eh? Yuh have none? Nuh worry bout dat if mi seh if yuh have none. If mi have none. Yuh baby father come check yuh? No, yuh know seh him gone a. So why yuh so bad mind, girl? Girl, just mi bad mind? Just mi bad mind? Just be happy fi mi at once, girl. Mi bad mind? Alright, if mi bad mind, yuh jealous over yuh man. Yuh cyaan get over him. Yuh come yah so come talk bout mi bad mind, and yuh jealous over yuh baby father, yuh cyaan get over yuh baby father. Yuh waan come yah so come chat to mi? Girl, yuh cyaan talk to mi. Yuh know seh yuh a hypocrite. Mi a nuh hypocrite, but a truth. Yuh a hypocrite, so mi nuh like yuh. Mi love yuh. 'Cause yuh nuh speak justice, mi nuh like yuh. Yuh a one big hypocrite. Wah yuh mean by mi jealous over a man? Pinky, mi a big hypocrite? Alright. Mi and yuh know seh yuh baby father tek good care a yuh pickney though, and yuh a walk round a spread lie seh man nah tek care a pickney. No, dat a way back. Dat a way back, girl. No, wah yuh mean dat a way back? Go read up yuh file, dat a way back. Wah yuh mean dat a way back? Alright, dat a way back, and now mi a talk bout. Him nah do nothing. If him nah do nothing, him carry $5,000 come gi yuh? Because yuh see mi a argue, so hear mi now, mi a buy one drink. I tek it like mi glad. I tek it like yuh glad. Yuh know when so glad, what if him did seh come here, yuh know when glad bag buss? No, mi woulda go inna bed wid him. More from yuh seh yuh da run go in deh like yuh glad. Same way yuh tek yuh $5,000 like yuh glad. Feel seh a 100 pack man gi yuh. $5,000 go and Baby, if I not even gi yuh $100. See deh, yuh waan go put restraining order pon di man and child support. And I know yuh vex through mi baby father gi mi $5,000. No, mi nuh vex bout dat. Why yuh vex? And mi, I know. Be happy fi mi and seh, yeah, di man come check mi and gi mi $5,000. Yeah, yuh man carry come. Mi nuh want di hypocrite hug deh. Mi nuh want di hypocrite hug deh. $5,000. And that's a long time mi a friend, so mi nuh like yuh. That's why yuh fi stop par wid mi, bredda. So why yuh deh par? Why yuh deh par? Gwaan a yuh yard. Gwaan home. Chat to mi back, yeah. Okay, come chat to mi back. Yuh come and go chat bout how gwaan, gwaan. Mi nah move. Wah yuh mean yuh nah move? Gwaan a yuh yard. Look at now. Wah gwaan? Bredda, bredda. Yeah, man, weh we go? Police. Hello. Hi. Ah, deal it. Gi mi a hug, man. Yeah, Musa, long time no see. Yes, mi bredda, mi deh, man. I tell yuh, mi deh, man. Jen. Eh? Yuh know seh. Yuh like mi friend? No, hold on, mi nah talk bout dat, man. Alright, oh, oh, oh. Differently, a yuh mi come chat to, yuh know. A long time mi know yuh, nuh true? And yuh know mi seh mi a real youth inna di road. Yuh know, man, I seh to mi, man. Nuh true? Hear wah a gwaan yah now. Yuh know seh yuh and Dane pull up long time, but mi nuh like how unu a live. And yuh know seh Dane a mi dawg, and yuh know seh yuh a mi G same speed, yuh know. Nuh true? So yuh know seh mi haffi split di justice right inna di middle deh so. Mi nah tek no side right now, mi a tell yuh di truth. Which part mi seh mi deh? Neutral. Get to the point, wah happen? Eh? Get to the point. Hear wah a gwaan yah now. Mi see mi likkle niece this morning. Rachel, yuh good man. Yes, yes, yeah. Not even this morning, not too long. And believe mi seh mi nuh like how she look, yuh know. She look sad, yo. Sad because mi think yuh did also seh she look like she nah eat no food because No. Mi a tek care a mi daughter. Dat deh pon yuh conscience? And him nuh short a clothes. No, sir. And him nuh short a food once she have mi. A di father nah do di right. Di father nah do di right. Continue, eh. And mi a hear dat talk inna di street. Mi nah lie, still no, mi nah lie, no. Mi and yuh know seh man a tek care a yuh. Between mi and yuh. Hold on, man. Memba mi seh mi a split di justice inna yuh half, yuh know. Inna di middle, yuh know. See, Jen? Mi and yuh know seh Dane a tek care a him. Cause yuh see if Dane nah tek care a yuh, Dane cyaan call mi him bredrin. Wah mi seh? Look pon mi good. Eh? Dane cyaan hail mi. Listen, mind Dane a trick yuh. Eh? Mind Dane deh trick yuh. Mind di big head man deh a trick yuh. Wah yuh seh now? Yuh see her and she look. Jen, listen to mi now. As mi seh, mi and di Don reason, right? Mi and Dane reason and see like him kinda stress one way. And him nuh tell mi fullness, but and yuh daughter same way, yuh know. Rachel nuh tell mi nothing, yuh know. Mi just see her and mi seh, "How yuh look so?" And him seh, "A one fob mi go buy uncle and Riri and him gone." And mi seh, "Alright, walk good." But mi just a wonder if nothing a bother her based pon how she look. Mi a wonder if a how yuh and Dane a live. Yuh understand mi a pray? Mi a wonder seh if a how yuh and Dane a deal wid di ting one way. Alright. Mek she look so. Cause memba seh dem ting deh can affect youth dem, yuh know. Alright, listen. Talk to mi now. Mi nah go tell yuh no lie. Yuh know seh mi bredda bredda from longer time. Right, right. And memba mi out a hospital gate when yuh a give birth to Rachel, yuh know. Memba dat good, no man. Other day. Yeah. Talk to mi. Mi and Dane inna yard. And wi ketch up. And mi a tell him seh, "Bredda, yuh know, come over yah so, car. Come over yah so." She a forward, yeah, mi friend? A forward, sister girl. Yes, I go and talk to mi. Anyways, mi and di man deh inna di yard. And mi a seh to him seh, "Yuh cyaan deh treat yuh daughter like dat. Yuh cyaan deh give pickney 4,000 and 2,000. Dem nuh no money." Big old Ash Wednesday. Him man nuh seh mek him give pickney all, yuh know, like all one 20 pack and seh, buy two suit and use di rest and go a beach and, yuh understand? Him man give di pickney 4,000 dollar, weh 4,000 dollar can do? So, Jen, mi ask yuh a Mi nuh done talk, yuh know. So, mi get mad and mi start seh, "Yuh start cut down di pickney money, she have a big old bullfrog up deh now." Which is true, him have him big old bullfrog. Weh yuh call bullfrog? Him gyal, di big old bullfrog, weh a stop di pickney food. Tek di lady out, cause yuh don't like di lady call yuh bullfrog, see? She cyaan call mi bullfrog, mi a stick. And she cyaan nyam mi, cause bone dis. So weh yuh a tell mi seh? Oh, yuh sound like yuh hot fi di lady so. Because yuh jam mi out. Alright, mi. Anyways now. Talk yuh talk, no man, cause mi a talk, yuh know. Yeah. Mi daughter, like, she hear di conversation now. And she come round and she seh, "Mommy, mi nuh like how yuh and Daddy a live, yuh know, unu just a argue, argue." So mi hug her up and mi kiss her, mi tell her seh, "Alright, listen. Anytime mi see dat big head man deh, mi go tell him seh, mek mi and him talk before him come inna mi yard wid him foolishness, cause a him come start it." And mi explain to her. Ah, yeah, wah, yuh a talk too long now. Listen wah mi a seh to yuh. Yuh see 4,000 dollar weh yuh seh Dane give likkle girl? Suppose a dat him man have. Eh? Jen, mi nuh want yuh pree like yuh change or wah. Mi nuh want yuh pree like some likkle squelle welle dem out a road, yuh know. A Jen mi a talk to right now, yuh know. Memba, yuh know, a Jen mi a reason wid, so mi want yuh reason wid like seh yuh have sense, yuh know, Jen. If a 4,000 di man have, yuh know, memba some man out a road nah give dem youth not even dollar, yuh know. Yuh know seh Barry, dat a Miss Mary bwoy. Yuh know seh Barry have yuh a walk seh him have seven pickney and him never mind none a dem yet. Dat a yuh suppose to know, cause di whole community know all. Dat a Barry business. And listen mi now, memba, Dane have him one daughter. And if a 4 grand, mi want yuh fi appreciate it, yo. Come on, man. Memba mi seh mi a split it right inna half, yuh know. Mi nah pick up fi yuh, and mi nah pick up fi Dane. Whether yuh want split it inna half, yuh better split it up more, cause mi tell yuh something, yuh know. Look yah now. Mi nuh want mi fi have nothing, yuh know. But yuh see, if yuh know wah good fi yuh, mi a bredda, bredda from long time. Tek yuh mouth outa dis, because mi know wah mi a feel, and mi know wah mi a go through. Yuh know, so yuh look like, yuh see di 4,000 dollar deh weh him a give di pickney, mi a spend more than dat a day. Yuh understand? Yuh know seh a nuh 4,000 a problem. Yo, weh yuh seh yuh a laugh, Jen? Jen. Jen, yuh know wah seh? A nuh 4,000 a problem. A wah problem? Eh? Wah problem? Something else a problem, but mi nah go seh it. Yuh know and mi know. But yeah, mi a seh, do mi a beg yuh, Jen. Mi respect yuh. Yuh know wah, yuh know wah fi unu problem now? Mi hear a more than one somebody, yuh tell mi, and somebody else tell mi, and somebody else over deh tell mi. Seh mi jealous over di man. Mi never seh dat, yuh know. No, listen. When mi seh dat a while ago? And because mi want back di man. Mi want back di man, and mi dis and mi dat. But unu just don't know weh mi a feel inside. No, but, alright, at no point in, at no time a while ago mi tell yuh nothing bout jealous, yuh know. So, it's like. Wah mi problem then? Mi throw mi stone, mi never call no fowl. And it lick mi. Yeah. It lick mi. Yeah, so it sound like a true. It stone lick mi, and mi right a seh it lick mi too. Yeah, yeah, y'all know it lick yuh, so see it deh. Listen to mi. Wah yuh a seh? Mi daughter good, cause when mi go home, mi go talk to her and tell her seh, man, cause mi mind, yuh know, di two a unu a good parents. Yuh a good parent and Dane a good parent. Mi friend over here, sorry. So just mek it work out fi mi niece, man. See? Yeah. And big up yuhself. See? No, mi a beg yuh, yuh know. Yuh see yuh big head friend? Tell yuh big head friend seh, fi do it right and stop from come trouble mi, cause mi nah trouble him. Aye. Nobody never tell him seh fi put him foot inna mi yard other day. Him coulda stay out a gate and call mi. So watch ya now. By end a di day, memba seh man haffi come look fi him youth. Stop dat ya now. Done dat. A move mi a move. Mi a go back up a so go have a one drink. Cause mi and Keisha up a bar deh a gwaan easy. Yuh know Keisha and mi likkle. So yo, heart a love, yuh know. Yeah man, heart a love. Never short a love. Nice lady. Big up, yeah. Yeah man. Hello. What's up? Wake up. How are you? Nuh-uh. A wah yuh a look pon bredda so fah? A wah? Him look nice. Him look nice. I like him. You like him? Yeah. Oh, stop going so. Why? You like him? Well, yuh know seh a mi friend from dem longer time deh. So weh him come from? Which him, yuh know, him grow mi daughter, so yuh know she call him uncle. Oh. Him come from round di place, man. I like him. So yuh want mi fi tell him? Anyways, girlie. Link fi mi now. Eh. And mi just a tell him, oh, mi just one baby father, yuh a look man now. Eh? Yuh could mek him man look yuh. Mi nah look him man. Mi a cook fi mi daughter. Later, later, sister, mi go set di link. Yeah, man, later. Yeah. How yuh do? Nearly drop? Yeah. Can't drop, yuh know, better yuh drop inna mi heart, yuh know. Acha. No, mi likkle niece, sis. Wah gwaan, mi likkle niece? You alright? Yes, uncle. Where's mommy? She down a yard. So why you on the road? Just skipping. Just skipping? Yeah. Oh God, man. But di sun hot, yuh want juice? Sure. Oh God, mi likkle. Hey, mi seh mi love him, yuh see. Now tell mommy seh mi gi yuh this. A matter of fact, tell mommy seh mi gi yuh. Yes, uncle. Go and go buy juice a shop, hear? Yes, uncle. Yeah. And come off a di road later, hear? Yes, uncle. Love yuh. Bye. Jesus Christ. Your niece polite though. Yeah, man, him polite, man. Only him mother nuh polite. Him mother thief. A pay thief him thief mi crayon when mi a go a school, Lord Jesus Christ. Now tell her seh mi sister though, 'cause a one crazy, him crazy. Hey, I want to, hey, man. Yuh know seh mi want di police dem. Yuh see dem bike deh wid dem a, hey, we can't sleep at night time, yuh know. Boom, boom up di road and boom, boom down di road. Wow, mi tired, yuh know, babes. Boy, mi fi tell yuh seh how long we inna Western Union line. It worth it, 'cause yuh send a money go gi yuh daughter and something. Yuh daughter and yuh son. A long time yuh nuh send a money, so. Why? So yuh go. At least yuh send a good money go gi him. It worth it fi true, 'cause mi a tell yuh, from when dem a call mi seh dem want a piece a money, but true we never really have it, but. Yuh feel proud and happy, nuh true? Yeah, man. God Almighty. But how fi yuh daughter? She good? Oh God, man, she a mi heartbeat, man. Him come like mi clock, mi heart, mi cable, mi internet. Him good, man. Mi just one problem him have, man. A just true him likkle crazy mother more. A just fi him problem that, but she good alright. So I go. Hope fi mother change. Come see weh yuh can look bout gi mi. If yuh tired, yuh know, yuh can lie down and mi mek yuh get some rest fi mi, yuh know. No. 'Cause mi see seh yuh tired, yuh know. Time a run fast, yuh know. Babes. Which one? Look, yuh know. Yuh know how long mi a wait pon yuh, B? Why? Mi a wait pon yuh fi come out a house so long. Mi waan wash di bathroom. Mi inna bathroom how long. Mi have di bathroom fi wash and di place fi clean finish. Babes, mi belly a run. Right now, when time mi reach out a shop, mi a go buy one tissue and put inna yuh bag. And buy one a dem bottle a water walk wid. Cause if di bus driver feel like him nah stop fi mi ride di bike inna yuh bush, him mek a sad mistake. Yuh know what? Then if yuh belly a run, weh yuh deh go? So, babe, yuh nuh hear mi last night inna yuh bed? Or a seh yuh fall asleep, yuh nuh hear di gas dem a, yuh nuh hear? A matter of fact, mi glad yuh seh yuh a go change di sheet, cause dat suppose to more, but, hear wah? What yuh name? Sandy Bay. Mi a go measure up some tiling work. Fi yuh lady, him call mi, so mi can tek piece a money offa yuh work. Yuh see mi? Alright. Yuh good though? Yuh have money, everything? Yeah, man, mi good. Alright, mi a go call all mi daughter too. Love yuh, yuh hear? Love yuh too. Yeah, man, alright. Rachel. Yeah, mi daughter. Yeah, man. Mi a go run go deal wid some likkle work. Yeah, mi a run pon di Sandy Bay. Mi a go out a port. Mi a go measure up some tiling. So, yeah, so mi a go just get piece a money and mek yuh get piece a money later, yuh hear? Alright, when yuh get dis, yuh just link mi back. Later, love yuh, yuh hear, mi daughter? Alright. Babes, love yuh. Rachel. Yeah, mommy. Call yuh father, cause hear wah. Di internet bill need fi pay. And as yuh can see, it drop. Yuh hardly can get fi watch weh yuh waan watch down. And yuh have yuh school work fi do. See dem Monday a come up. Yuh have school fi go. So call him. Yeah. And mek him know seh di internet bill need to pay. Cause mi nuh understand, him always a pay it. So mi nuh understand wah happen now. Put on speaker. Mommy, mi nah get him, yuh know. Mi a try him one more time. Try him one more time. Him must deh round him gyal. Try him. Switch a ring out. Mi a go see if him nah answer. Answer. I'm sorry, but the person you have called is unavailable. Hang up yuh phone. Okay. Him see di phone a ring and him nuh waan answer it. Cause him deh round him big bullfrog. Him crosses gyal him deh round mek him nuh waan answer di phone. So a problem him want. No, a problem yuh father want. A problem him a get. Always. So yuh see it? A dem deh people deh yuh waan run back a. Weh nah run back a yuh. Problem him want, problem him a get. Over deh mi a go right now. Yuh coming? No, mi nah come. Over deh mi deh go. Problem him want, problem him a get. A come like him nuh know seh mi head sick. Hello? Hello? Daddy? Yeah, Rachel. Yeah? Yeah, mi daughter. Yuh know seh mi send yuh a voice note from morning. A tell yuh seh mi a go go out a port go look bout some business. Mi a go measure up some tiling work. So mi a go get piece a money and come check yuh later and give yuh piece a money. But mi realize seh di message don't open. Yeah. Cause mi nah no Wi-Fi. Wi-Fi hardly a pick up. Di Wi-Fi cut off? Yeah. So why yuh mother nuh go pay di bill? A yuh she did a call. Seh mi fi call yuh. Jesus Christ, Father God. Alright, listen. When mi come down, mi check yuh, cause mi out a port right now. And a measure up some tiling. Hello? Mi nah hear him. Come like seh signal bad out weh him deh. Daddy? Nah hear. Come like dem never see sick. Sick and head nuh good yet. How yuh a go, gyal? Huh? How yuh a go? Up a di dutty man mi a go, mi baby father. Weh yuh a go out deh go do? Di Wi-Fi bill fi pay. And di man woulda dead if him answer di phone and see how much time mi daughter a call him. But mek mi go over deh and see him and dat deh bullfrog deh inna di bed and him see which God dem a serve, cause mi a mash up dat. Follow mi go over deh now. Mi and yuh a friend from a long time. Follow mi go over deh. Alright, come on. Dem sick no good today yah. Wait deh, Pinky, wait, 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 play wid mi fa. Mi turn up yah so, gwaan. Yuh nah come? No, sir, gwaan, man. Watch how yuh waste a time, yah. Problem dem want, problem dem a get. Oh, Babes left. Like him a beat down yuh door so. A weh yuh want? Weh yuh a do here? Mi baby father deh. A mi baby father, mi come to night yuh. Girl, imagine yuh have di audacity fi lef from all di way from yuh yard, come a my yard a look fi your baby father. Girl, no Sankey nuh sing so. And furthermore, furthermore, mi sure yuh baby daddy have a phone. A wah happen to yuh cow? Wah happen to yuh bullfrog? Alright, cancer patient. Wah happen to yuh bullfrog? Mama, mama, mi nuh inna no argument wid yuh. Man want di cancer patient, no man nuh want yuh. Only mi baby father come pick yuh up. Only mi baby father look pon yuh, 'cause two a unu soon dead alike. A wah? Girl, yuh just ghetto. Mi nuh know weh di man see inna yuh, but anyways, mi nuh inna no argument wid yuh. Yuh hear, 'cause two wrong nuh mek a right. Let mi tell yuh this. Look inna yuh house. Your baby daddy is not here. And before him leave here, him voice note your daughter, right? So mi sure your daughter gave you the message, so mi nuh know why yuh leave yuh way come over here fi come inna argument wid mi. And yuh know wah? Yuh gyal, yuh is a ungrateful baby mother. Yuh, true di man nuh want yuh. So yuh deh lef. Yuh idiot! Yuh idiot! Eh? Who ungrateful baby mother? A mi a call ungrateful baby? No, sir. A so dat hot mi man. A push, a push mi a while ago. Eh? So yuh really lef yuh way come yah fi beat mi off inna my man place? Gyal, yuh see if yuh know wah good fi yuh. Hey, if yuh know wah good fi yuh, yuh lift up from. Hey. You guys have made it to the end of this movie. Thank you all for watching. And people, remember, yuh know, the golden rule of a like, share, comment, tell a friend about Coloring Book TV. And remember, want to go over Marika TV, subscribe, and make sure yuh go over Life with Tia and subscribe. And remember over Pinky Films, yuh know. And people, remember True World TV, whole TV dem deh a gwaan now. So just big up unu self. Like a candle, I'm out.